November perjumpaan di hati yang mulia. Murid berkhidmat, guru terasa suka. Engkaulah wahai muridku sebenar-benar murid. Sampai matlamat, kembali ke diri yang esa. Makan yang bersih, cermin hati yang suci. Pikiran suci, permata diri sebenar-benar diri. Wahai murid, tiada ku pinta. Suci zahir dan batin, guru yang suka. Dendang kesucian murid berkelana. Berkelana tak dapat yang dicari. Wahai murid, janganlah lupa. Diri zat yang maha suci sentiasa menunggu hati yang sedia suci. Perkataan intan, berlian ku jumpa. Ku cari-cari, masih tak jumpa. Ku kenang-kenang, bukan bahasa. Ku pandang-pandang, aku rupanya. Dendang tasik budaya Melayu. Dijunjung tinggi harkat martabat. Tiada sahabat hati yang suci. Pikiran berdendang, cermin si hati. Sentiasa suci, pasti kembali. Kau nih suruh datang sini kau tak nak. Kau orang nih, ya, nggak tahu aku ini sedang mencari apa. Siapalah yang meneruskan ini semua ini? Kemana nak aku letakkan amanah? Siapalah yang meneruskan ini? Risau sungguh hati bila nak kembali, belum menjumpai pengganti. Wahai murid, sedarlah diri. Sesungguhnya aku ini menanti diri yang menjalani. Apa dikata cari mencari, habis tahun berjumpa tak kembali. Dicari-cari makin jauh daripada diri. Tidak ku lupa jalan kembali. Wahai murid, rasakah kau ada? Tiada terjumpa diri sebenar diri. Wahai murid, peganglah yang abadi. Aku setia menanti engkau kembali. Kemana nak kuletakkan ini semua? Assalamualaikum ya Tuan Guru yang dimuliakan, Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Tuan Guru, saya selalu pergi mana-mana, kadang-kadang saya mendengar orang mengatakan kita ni hidup sekali, mati sekali. Jadi sejak dari itu saya mencari dalam Al-Quran. Dengan izin Allah saya berjumpa dalam surah Al-Baqarah ayat 28. Adakah bersangkut paut dengan bab kesucian? Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa'ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Maksudnya, mengapa kamu kafir kepada Allah padahal kamu tadinya mati, lalu Allah menghidupkan kamu, kemudian kamu dimatikan dan dihidupkannya kembali, kemudian kepadanya lah kamu dikembalikan. Amin. Itu soalannya Tuan Guru. Belum jelas ayat itu kan? Macam itu belum jelas. Semacam itu bunyinya. Jelas, saya ulang balik. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Mengapa kamu kafir kepada Allah padahal kamu tadinya mati, lalu Allah menghidupkan kamu, kemudian kamu dimatikan dan Dia hidupkannya kembali, kemudian kepadanya Allah kamu dikembalikan. Amin. Maksudnya yang dibaca itu belum jelas lagi kah? Bukan saya minta diulang bacaannya. Macam itu bunyinya masih belum jelas lagi kah? Tadi dikatakan satu kalimat itu, satu kali itu dua kali itu. Dijumpai mati, dihidupkan, dimatikan, dihidupkan lagi. Tadi kata satu, mana dia bunyinya yang hidup satu kali, mati satu kali itu mana? Dua kali itu. Mati dihidupkan,
lalu dimatikan, lalu dihidupkan kembali. Allah adalah tempat sebaik-baik kembali. Mana yang dikatakan satu kali hidup? Inilah yang mengatakan, yang menceritakan hidup satu kali, mati. Paham Tuan Guru? Masih. Ya. Aku dah elok-elok dengar tadi. Dengan izin Allah, aku terjumpa di dalam Al-Quran. Dengan izin Allah, aku pun pasang telinga sekali surah Al-Baqarah. Tahu aku. Ayat 28 itu maksudnya dulunya kau ini tiada, diadakan, lalu diminta persaksian. Apabila kau tidak mau mensucikan diri kamu, maka kau dimatikan, lalu dihidupkan lagi, diminta pertanggungjawabkan. Nah, setelah itu ada mizan, karena aku inilah penguasa, aku inilah yang berkuasa atas diri kamu. Maksudnya kembali kau itu esok kepada aku. Tapi kalau dikatakan kembali, bermakna Tuhan itu bertempat. Yang hidup itu dijadikan dari yang hidup. Yang mati itu dijadikan dari yang mati. Tidak ada yang mati itu dijadikan dari yang hidup. Tidak ada yang hidup dijadikan dari tempat yang mati. Itu tidak logik. Diminta pertanggungjawaban. Hubungannya dengan yang disampaikan Pak Wahab tadi mana? Yang hidup satu kali, mati satu kali tadi. Kiralah tuh. Summa yuhyikum, summa yuhyitukum, summa ilaihi turja'un. 3 kali dari bacaannya saja itu sudah berulang itu. Summa yuhyikum, summa yuhyikum, summa yuhyitukum, summa yuhyi ilaihi, summa yuhyi ilaihi turja'un. Tuh kan berulang tuh. Inilah berkaitan dengan inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Masa kita tak ada lah. Kalau ada aku buka ni tafsir Mardiyah. Engkau orang tengok tafsir kan, tengok kitab kan. Aku tak ada. Tapi aku tahu ayat tu surah Al-Baqarah 28 tu. Saya mohon dijelaskan tentang makna atau tafsir dari ayat surat Al-Baqarah ayat 37 yang berbunyi, kemudian Adam menerima beberapa kalimat dari Tuhannya, lalu dia pun menerima taubatnya. Sungguh Allah Maha Penerima Taubat, Maha Penyayang. Nah, yang saya akan tanyakan adalah, adakah riwayat atau apakah yang dimaksud dengan Adam menerima beberapa kalimat dari Tuhannya? Itu satu pertanyaannya. Yang kedua, apakah yang membuat Adam ini bisa diterima taubatnya? Demikian yang mulia Guru, mohon penjelasannya. Adam menerima itu bersyahadat. Adam itu bersyahadat. Itulah yang menerima perkataan. Diterimanya taubat Adam itu peristiwa semasa dengan Siti Hawa itu memakan buah khuldi. Sebenarnya diterimanya taubat Adam itu bagian dari skenario Tuhan. Kalau tidak begitu, orang semua tidak ada. Makanya Allah menerima taubat Adam itu sejalan skenario Tuhan untuk umat ini menjadi banyak. Tidak diampunkan, tidak diterima taubatnya. Lah kamu ini semua tidak ada. Ya nggak jadi Adam itu nggak jadi manusia. Paham? Itu maksud Al-Baqarah 37 itu sama diterangkan di ayat 38. Bawakan lagi semua, jangan lagi Al-Baqarah 30 juz bawa sini. Tujuh surga, 7 neraka, 7 hari, 7 alam barzah, 7 lapis bumi, 7 sifat yang hadir yang nyata pada diri Zahir anak Adam, 7 asma pada diri anak Adam, 7 afal nyata pada diri Adam, 7 kenyataan sifat diri rahasia yang zahir kepada diri anak Adam, 7 zat yang zahir nyata pada diri anak Adam.
Disitulah ditentukan hidup dan kehidupan, langkah rezeki, pertemuan maut. Kalau tak dipisahkan, tak adalah skenario hidup ini. Kan sudah dijelaskan peristiwa Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail itu wajib, harus dilaksanakan itu, tidak boleh tidak. Itu makanya Nabi Ibrahim tetap dilaksanakan, potong, sembelih. Paham tak? Ketika berpisah itu maka jatuhlah hukum kepada kamu. Itulah tugas. Nah, disitulah perjanjian kau harus kembali. Nah, ketika lahir itu bersama-sama tak? Beserta tak? Makanya pernah aku sampaikan, kau tak boleh balik sendiri. Jangan kau tinggalkan dia. Paham ini? Awalnya beserta tak? Mengapa pula kau mau balik seorang-seorang? Mengapa kau tinggalkan kawan tu? Tak sempurna lah. Cantik betul malam Muharram ni tak? Berbahagialah kau ni. Cantik betul kajian bulan Muharram. Dua serupa tu kan beserta. Bermakna dua serupa itu beserta kan? Serupa ni beserta tak? Kalau tak beserta bukan dua namanya. Mana boleh dikatakan satu itu tak berbunyi lah serupa kalau dia cuma satu. Dikatakan serupa tu mesti dia beserta. Ini yang dipanggil esa. Kasih sayang, kenyataan kasih sayang. Kasih dan sayang dipanggil rahim. Itu lelaki tak ada. Yang ada perempuan. Lelaki tak ada. Itu makanya lelaki ini mesti sanding dengan kaum perempuan. Lelaki ini mesti ada hawa. Dapatnya sayang tu mesti sanding dengan perempuan. Kalau tak jumpa sayang. Dipanggil rahim. Namanya alam kasih sayang. Pelihara semua solat dan solat wusta, dan laksanakanlah solat karena Allah dengan khusyuk. Nah, yang mau saya tanyakan yang mulia guru, apakah yang dimaksud dengan solat wusta di dalam ayat ini? Buka juga Al-Baqarah 15. Al-Baqarah 115. Itu pelaksanaan solat wusta itu. Baca lagi. Nak pilih yang mana? Nak ke Ka'bah atau yang 115? Itu jawabannya di surah Al-Baqarah ayat 222. Wa ma'akum aina kuntum kan? Iya, aku suka kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Bukan di mana kau ada di situ aku ada. Diri yang rahasia. Di mana ada diri zahir yang sentiasa sedia suci, maka Esa maksudnya bukan Tuhan. Apa pula Tuhan ikut engkau? Ini kalau di bab syariat, di mana engkau ada, di situ aku ada. Mampus itu syirik itu. Dia orang isbatnya ke Tuhan. Syirik. Coba masukkan ke Al-Baqarah 222. Betolaklah. Bercanggahlah dia. Al-Hijri ayat 9 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Bermaksud sesungguhnya aku yang menurunkan Al-Quran dan akulah yang memeliharanya. Jadi Tuan Guru mengibat kesucian apa yang dimaksudkan ayat tersebut Tuan Guru? Furqan yang ada pada diri rahasia, itulah diri rahasia. Furqan itulah. Kalau berbunyi aku di situ, bukan Tuhan. Tak boleh, nanti syirik. Jangan terus perginya ke Tuhan. Engkau esok yang menyelamatkan kau, yang memelihara kau tu, yang membaguskan kau tu, diri Zat Maha Suci yang esa kepada rahasia. Tuhan tu buat satu kali saja sudah. Engkau maintain lah sendiri.
Engkau buatlah mana engkau suka. Elok surga, tak elok neraka. Pun itu sudah, tidak berulang lagi. Bawalah diri kamu. Jadi aku di situ diri zat maha suci beserta esa kepada diri sebenar-benar diri. Kalau kau tak jumpa, kau tak dipelihara, kau tak dijaga. Akulah yang menurunkannya, akulah yang menjaganya. Siapa tu? Aduh. Kemana akal tu? Kau bakar pun tak apa-apa. Min buat. Guru, mohon dijelaskan kedudukan Allah dan kedudukan Muhammad Rabbul Alamin. Itu yang pertama. Yang kedua, di Al-Quran ada menyebutkan Innani Allah la ilaha illa ana. Sungguh-sungguh aku ini Allah, tiada yang lain selain aku. Ini berkedudukan kepada Allah kah atau kepada Muhammad Rabbul Alamin? Demikian Tuan Guru, mohon penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelaskan pun tak putus ini. Muhammad asma'ullah, Muhammad af'alullah, Muhammad sifatullah, Muhammad zatullah, Muhammad zahirullah, Muhammad batinullah, Muhammad syirullah. Coba fikir baik-baik. Assalamualaikum ya Rabbul Izzati wa Muhammad Rabbul Alamin wa Nabi rahmatan lil alamin Adam amirul mu'minin. Coba fikirkan baik-baik itu. Telusuri ke dalam. Apabila kau isbatkan Muhammad itu adalah Tuhan, syirik, jatuhnya syirik. Nah, bagaimana supaya jangan syirik itu? Ketahui, pahamilah, Muhammad Allah tiada berjarak, dekat, tiada bersentuhan. Itu makanya sebutannya Muhammad Rabbul Alamin. Jadi dijelaskan lagi, Innallaha wal malaikata yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jelas di sini dia menerangkan asma-nya sendiri. Itu yang dikatakan Allah. Jadi aku nak menjelaskannya macam mana ini? Macam mana keadaan begini nih, nak membukanya ini macam mana? Ini kau harus paham betul, harus dapat kedudukannya ini. Kalau ku jawab Muhammad Allah itu Esa, engkau tak berpikir. Besok murid kau tanya dengan kau begitu juga kau jawab Esa habis. Gimana kepahamannya? Tak duduk dia sama kau itu. Sebut Muhammad itu terpanggil Allah. Menyembah Muhammad itu tersembah Allah. Kalau macam ini kan makin pening kau. Nanti kau kata menyembah Muhammad pula. Ini kalau tak ku dudukkan di dada kau tu, tak pernah dapat kau ni. Kalau tak ku tanam di dada kau tu, terbalik-balik kau bisa. Ujung-ujungnya nanti syirik. Kalau ku cakap menyembah Muhammad itu tersembah Allah, kata kau Muhammad yang disembah kan? Apa pula Muhammad yang disembah pula? Menyembah Muhammad itu, menyembah Muhammad. Siapa yang menyembah? Muhammad. Kata kau Muhammad yang disembah kan? Tengok tuh bahasanya tuh begitu tuh. Menyembah Muhammad itu, kalau salah tangkap dikatakan Muhammad yang disembah. Mengingat Muhammad itu, dikatakan dia Muhammad yang diingat. Tengok, perhatikan baik-baik bahasanya. Mengingat Muhammad, teringat Allah. Menyembah Muhammad itu, tersembah Allah. Tengok, ini kalau kau tak paham nih, kalau otak peka, kalau otak tuli, gaduh ini. Kau katakan menyembah Muhammad, siriklah dibalikannya pula dengan aku lagi, kan bodoh. Insyaallah paham Guru. Maksudnya ini Tuan Guru, kedudukannya Guru. Kedudukan Muhammad itu dengan kedudukan Allah itu di mana? Beserta. Tidak mau berpisah itu. Maksudnya di diri rahasia Muhammadnya berkedudukan atau di diri sebenar diri? Di diri rahasia. Diri sebenar-benar diri itu dipanggil juga diri sejati. Diri sebenar-benar diri itu diri sejati lah. Diri yang betul-betul diri. Diri rahasia itulah Muhammad. Tapi kalau kau katakan dia diri rahasia tak boleh. Paham?
Karena kalau kau katakan Muhammad menjadi makhluk dia. Macam mana Isa dengan Tuhan? Mau kau makhlukkan itu? Nah, tuh. Kalau kau makhlukkan Muhammad itu, makhluk juga lah Tuhan. Udahlah, jangan banyak-banyak lah, habislah ilmu aku. Aku lupa pula tengok tadi. Lupa aku buka buku. Ada pula yang mengatakan lagi, kalau gitu Muhammad itu Rabbul Alamin lah, kata dia. Nah, tengok. Dari mana kau cakap macam tu? Guru cakap Muhammad Rabbul Alamin. Tak ditanyanya mengapa dibunyikan Muhammad Rabbul Alamin. Beserta kata kau pula, kau tafsirkan pula Muhammad itu Tuhan. Jadi kau, mengapa kau tukar pula Tuhan jadi Muhammad? Muhammad jadi Tuhan pula. Yang bodoh lagi tu. Tapi guru sebut Muhammad Rabbul Alamin. Nah, kerana kau tak faham, kau dengar guru cakap macam itu, kau ikut juga. Kau tak faham, kau tak tahu kedudukannya. Di situ telah terselipnya ilmu itu. Faham ni? Ketika kau menyembah aku, kau tak boleh makhluk. Ketika kau mengingat aku, kau tak boleh makhluk. Ketika kau esa kepadaku, kau tak boleh makhluk. Aku tak mau dengan makhluk. Aku tak mau makhluk mengetahui aku. Aku tak mau makhluk mengingati aku. Faham kau? Pas dalam licin ini. Yang esa kepada Tuhan makhluk kah? Ketika kau di rahimku, ketika kau dalam genggapanku, maka kita esa, kita beserta. Maka zahirlah kita bersama-sama. Tapi ingat, kau akan kutinggalkan. Inilah yang dikatakan kau kumatikan. Kan dipotong kau tu. Itulah surah Al-Baqarah yang disebutkan ubawa kau. Kan disembelih kan? Dipotong kan? Setelah kita berpisah. Kalau tak jumpa kau aku, binasa kau. Tentu kan harus aku juga yang ambil kau kembali kan? Apa syaratnya? Ini kalau kau pegang, ya, subhanallah. Ada yang nak macam ini? Ada yang nak? Di waktu potong, disembeli, dipisahkan tadi, kalau digambar, dipoto itu yang bentuk macam gilingan cabai itu, di situ kan sebenarnya ada satu lagi yang kecil macam batu gilingan kalau kami bilang itu. Nah, jadi yang besar gilingan cabai itu, apakah itu diri sebenar diri, apakah yang kecil semacam batu gilingan itu diri rahasia. Soalnya pada saat di usia kejadian bayi umur 120 hari, itu yang berbentuk seperti batu gilingan cabai itu, dia ikut hilang. Nah, kira-kira apa itu, Tuan Guru? Hati-hati ini. Inilah yang ku khawatirkan ini. Inilah yang ku khawatirkan. Tidak begitu, Wan. Hati-hati, Wan. Yang kau lihat itu bungkusnya, itu bukan isinya. Awas itu, nanti silat. Yang hilang itu bungkusnya berarti, Tuan Guru? Iyalah, aku menjelaskannya itu supaya mengambil paham. Dengan gambar begitu, bukan begitu bentuknya. Paham, Tuan Guru. Ya macam kau itulah. Ya, siap. Daging-daging berantakan, buruk kali kau.